Prezidente Repúblika kontinua enkoraja governu, entidades hotu atu kombate malnutrisaun no pobreza ne'ebé mak Timor-Leste enfrenta. Iha ámbitu selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23, Xefe Estadu kontinua enkoraja governu atu rezolve kestaun malnutrisaun, pobreza no problema sosiál sira seluk tan ne'ebé mak nasaun ne'e enfrenta. Ita iha falla barak. Ita mós halo erru. Tenke iha korajen atu korrije. Ita-nia persentajen aas populasaun sei moris iha kiak. Ba labarik sira, kosok-oan sira, subnutrisaun infantíl, ne'e realidade ida ke preokupa ita. Maibé, labele haluha mós, pobreza tun, husi hahú iha 2002, pobreza ne'ebé bolu multidimensionál, sei aas, maske tun, kuandu ita kompara 2002. Mas ne'e la sufisiente. Prezidente Repúblika mós preokupa kona-ba dadus husi Gabinete Nasionál Estatístika Indonézia nian, ne'ebé fó sai iha fulan Outubru tinan 2024 katak Timor-Leste okupa númeru 6 entre nasaun 10 ho númeru vizitante aas liu ba Indonézia. Tanba ne'e Xefe Estadu husu entidades hotu haree kestaun hirak-ne'e. Maske ita-nia populasaun ki'ik, i per capita income seidauk aas, Timor-Leste okupa ona númeru 6 iha país ne'ebé fulan-fulan vizita Indonézia. Ha'u la hatene se ne'e orgullu ida ka lae, maibé pelumenus fulan Agostu 2024, besik 70 mil timorenses fulan ida de'it tama ba Indonézia nu'udar turista. Ne'e hanesan Malázia, Austrália, Xina, Singapura, maka iha leten, Timor tuir kedas Singapura. Iha oportunidade ne'e mós José Ramos Horta kontinua destaka pontu importante sira hanesan Timor-Leste nu'udar nasaun demokrátiku ne'ebé joven, imperfeitu no vibrante, dame, toleránsia no liberdade nian, naroman demokrasia no trankuilidade ne'ebé nabilan iha mundu, no sosiedade ida ne'ebé multikulturál, multirelijiozu, multilingua no multiétniku. Horta esklarese timoroan kompromete an ho nia diversidade no pluralidade polítika, tanba timoroan mak sosiedade ida ne'ebé nakloke ba mundu, tolerante no livre husi ódiu. Katóliku pratikante porsentu 99,6 halo Timor-Leste sai nasaun daruak katóliku liu iha mundu, hafoin Sidade Vatikanu, iha ne'ebé timoroan hotu moris iha armonia ho maun-alin protestante no musulmanu sira. Ramos Horta mós destaka kona-ba adezaun Timor-Leste nu'udar membru plenu ASEAN no Organizasaun Mundiál Komérsiu. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.